Саха сир информационнай биэри киһи алта чаастаах таһаартын көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин. Үтүө киһиннэн. Социальнай эйгэҕэ сыһыаннаах бизнеһинэн дьарыктанааччылар 500 тыһыынча солкуобайда граны ылыахтарын сөп буолуо. Национальный барыл иитинэн орто дьоҕус бизнеска быйылгы сылга 500 тыһыынча уонна Арктика улуустарыгар 1 миллионнаах грант олохтонно. Итиэннэ кыайыылаахтар көмүскээбит проектарын толору толуйуохтара, манна үөрэхтээһин, социальнай өҥө, культура эйгэтэ уонна да атыттар киирсэллэр. Итиннэ инбэлииттэргэ, соҕотох төрөппүттэргэ, пенсионердарга үлэ миэстэтин таһаарар, маны таһынан бу араҥаҕа хапсар гражданнарга сөптөөх өҥөнү оҥорор бизнесменнэргэ уонна табаары оҥорон таһаарга кытыннарар предпринимателлэргэ көрүллүөҕэ. Сайаапкалары кулун тутар бэһис күнүгэр диэри тутуохтара. Үлэннэн хааччыйыыны өйүүр кэккэ миэрэни итиэннэ үлэтэ суохтар ахсааннарын аччатыыны бүгүн стратегическай сессия кыттыылаахтара дьүүллэстилэр. Сессияҕа республика правительствотын председателин солбуйааччы Кирилл Бычков кыттыыны ылла. Кини этэринэн быйыл тэрилтэлэри кадрынан хааччыйыыга саҥа ньымалары туһаныахтара. Итиэннэ үлэтэ суохтар ахсааннарын пандемия кининээҕи, ол эбэтэр 2019 сыллааҕы курдук намыһах көрдөрүүгэ төнүннэрии болҕомто киинигэр буолуо. Күн бастакы аҥарыгар ыҥырыылаах эксперттэр Уһук Илин бөдөҥ тэрилтэлэрин холобурдарыгар олоҕуран персоналы кытта сөптөөх үлэ уонна барыһы үрдэтии туһунан торумнаатылар. Опыт атастастылар. Салгыы тэрээһин кыттыылаахтара үлэтэ суохтар ахсааннарын аччатыыга туһуланар государственнай өйөбүлү төгүрүк остуолга дьүүллэстилэр. 123 нэһилиэк олохтоохторо уу сурайын сөптөөх учаастактарга түбэстилэр. Онтон уу ылыан сөптөөх сирдэри хас нэһилиэк ахсын ыйан-кэрдэн Росреестр кадастровай картатыгар киллэрдилэр. Онон ким учаастак ылыан баҕалаах бастаан утаа реестргэ киирэн бэрэбиэркэлэнэрэ ордук. Онтон тахсыбыт кыһалҕаны туоратарга анал даамбалар кытыллары бөҕөргөтүү үлэтэ бардаҕына биирдэ реестртэн тахсыахтарын сөп. Итини таһынан бу сиргэ тутуу ыытар буоллахтарына хайаан даҕаны ууттан көмүскүүр анал оҥоһуу баар буолуохтаах. Холобура билигин маннык зонаҕа эргэ табаҕа түбэстэ. Нам Мэҥэ Хаҥалас улуустарыгар итиэннэ Ньүрүҥгириигэ үлэ ырыынагын тыҥааһына өһүлүннэ. Бу үс сиргэ республика хайа да улууһунааҕар үлэтэ, дьарыга суох киһи ахсаана аҕыйах. Онтон Дьокуускайга балаһыанньа оннунан турар, 11 тыһыынчаттан тахса киһи үлэтэ суоҕунан кэрискэҕэ суруллан сылдьар. Мииринэйгэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Нөрүҥгириигэ уонна Хаҥаласка эмиэ тыһыынчаттан тахса киһи үлэ көрдөнөр. Уопсайынан, Саха сиригэр билигин сүүрбэҕэс тыһыынча киһи дьарыктаах буолуу кииннэригэр учуокка турар. Биир кэлим тиһиккэ бу күҥҥэ 9 700-тэн тахса үлэ миэстэтэ баар. Маныаха дьон дьарыктаах буоларыгар кэккэ дьаһал олоххо киирэр. Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин олунньу ыйдааҕы ыҥырыылаах мунньахтара буолла. Сүрүн дакылааты улуустааҕы үөрэх управлениетын начальнига Спиридон Барбуев, Ил Түмэн депутата Федосия Габышева иһитиннэрдилэр. Маны сэргэ оскуола дириэктэрдэрэ, нэһилиэк баһылыктара, уһуйаан сэбиэдиссэйдэрэ, учууталлар кыттыыны ыллылар. Мунньахха биир ураты болҕомто идэни баһылыырга уурулунна. Ол быһыытынан быйыл улууска үөрэх салаатыгар идэҕэ таба тайыныы сылынан биллэрдилэр. Онон бу сылга эбии үөрэхтээһиҥҥэ идэлэри ырытыыга ханнык профессия ордук тоҕоостооҕун оҕо оскуола сааһыттан таларыгар, быһаарынарыгар үлэ барыахтаах. Соруга диэн бастатан туран профессиональнай ориентацияны ыытабыт. Алтыс кылаастан предпенсионердарга дылы. Иккиһинэн буоллаҕына ырыынак үлэ ырыынагын ырытабыт, үөрэтэбит. Онон үөрэтэммит ханнык кадрдар инники наада буолалларын биһи экономикабытыгар тустаах наадалаах востребованный үлэһиттэри бэлэмниибит. Алта ыйдаах кылгас болдьохтоох үөрэх программаларынан. Школа третьего возраста диэн общественнай түмсүү ааспыт сылга республика хүрбэкки тыһыынча олохтооҕор онлайн режиминэн араас хабааннаах дьарыктары ыытта. Бу урукку сыллардааҕар үс аҥаар төгүл элбэх эбит. Түмсүү председателэ Пелагея Прядезникова эппитинэн күҥҥэ ортотунан түөрт дьарык ыытыллар. Олор истэригэр доруобуйаны чэбдигирдии, үөрэх, киһи уйгутун чинчийии, фольклор, иис-уус уонна даатыттар киирэллэр. Бу тэрээһин аҕам саастаах дьон сэргэхсийэллэригэр, үйэлээх буолалларыгар туһуламмыт регионнааҕы «Вместе к активному долголетию 55+, старшее поколение» уонна Россия президенэ көҕүлээбит демография национальнай барылынан ыытыллар. Бүлүү улууһун ыраах өрүс уҥуор сытар иккис күүлэт нэһилиэгэр күн бүгүн 400-тэн тахса киһи олорор. Олохтоох нэһилиэнньэ сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Күн уһаан, халлаан сылыйан тыа сирэ сэргэхсийэр эрэр. Олох-дьаһах үлэ-хамнас да кэминэн Бүлүүттэн Александра Хабычарова. Харачаана ди. Боруода хаҥардыытыгар кэлбит. Козочка. Коза үүтэ доруобуйаҕа туһалаах иммунитеты бөҕөргөтөр, көрүүгэ-харайыыга да судургу диэн бу дьиэ кыылын Айталина Петрова биһирии сылдьар. Ол курдук Петровтар бастаан саҕалыылларыгар козаны ылбыттар, куурусса, кус-хаас эбиммиттэр. Онтон ол бэйэлэрэ билигин кэҥээн, хаһаайыстыбалара быйылгы кыстыкка икки хотонунан кыстаан турар. Инникитин өссө кэҥэттэрдии былаанныыллар. Коза үүтэ олус эмтээх, киһи үс-үөс органнарыгар кириптиирин даҕайыр, иммунитетын да үчүгэй бөҕөргүүр. Былааммытыгар эмиэ бу хаҥардан эрэбит боруодабытын. Хаҥас ымыы таҕылыахтаахпын индюк итэһэдьибытым, онтуйбун олоро сөбүлээбитим аҕай. Ол иһин быйыл эмиэ аҕалар баҕалаахпын. Ииттэр баҕалаахпын, онно кустарбын элбэтиэм. Билигин миэхэ отто кыстаан турар уонча ынах сүөһү баар. Ити иккис хотоҥҥо тураллар уонна манна бу эмиэ убайдарым эмиэ бу уончалар. Тарбыйахтардыын уонна бу биэс казалаахпын. Эмис эт идэһэлээх араҕас арыы хаһаастаах өссө биир кыстык этэҥҥэ ортолоото. Күн уһаан, халлаан сылыйан, тыа сирэ сэргэхсийэн эрэр, олох-дьаһах, үлэ-хамнас да кэминэн. Манна ынах сүөһүнү, түөрэм туйахтааҕы иитии олохтоохтор сүрүн дьарыктара буолар. Кыстыкпыт этэҥҥэ ааһан эрэр. 663 ынах сүөһүлээхпит, 270 сылгылаахпыт. Оппут хаачыстыбата ама курдук, ону аска тиийэр оппут баар. Оннуттан билигин хүрбэ тонна комбикорм уонна 8 тонна эбиэс акаастанан турар. Оннуттан тиэ кысыһым иҥин аалтарыытыгар боппуруостаргаттан үлэ бара турар. Ити курдук биир үйэттэн ордук кэм устата төрүт дьарыгы өрө тутан дьон-сэргэ олохсуйан олорор Күүлэкээн ытык сиригэр, онтон төһө да оройуон кииниттэн ыраах, сайынын суола-ииһэ суох да буоллар, олохтоохтор сирийэни кытары ситимнэһэн, быр-бааччы дьаһанан олоҕу салҕыыллар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Саха сирин ювелирдара чочуйбут ууран оҥоһуктара аан дойдуга киэҥник биллэллэр. Биһиги республикабыт алмааһа көмүһэ чахчы да үгүс сүгүрүйээччилээх дьиҥнээх бренд буолара саарбахтанмат. Саха сиригэр ювелирнай дьыаланан дьарыктанааччы үгүс, чуолаан сахалыы оһуордаах киэргэли оҥорон таһаарар предприниматель олус элбэх. Онон бастыҥ буолар туһуттан саҥаттан саҥа суолу тобулуу наада. Ол иһин кэлиҥҥи кэмҥэ судургу форманы тутуһуу, минимализм истиили өрө тутуу бэлиэтэнэр. Уустук оһуормандар оннугар аҕайах линия биирдиилээн фигура дьону кэрэхсэтэр буолла. Чуолаан «Сделано в Якутии» бренд кыттыгас предпринимателлэр улуустартан эрэ буолбакка, Америкаттан, Австралияттан, Японияттан сакаас туталлар. Биһиги изделиебыт дьиҥинэн простой. Ону хас биирдии киһи простой изделиелары, фигуралары умнан баран сылдьар. Ол иһин, допустим, маннык төгүрүк кальяны көрдөҕүнэ ону хайыыр. Сөбүлээн көрөр диэби курдук. Простой кини баҕардаҕына, ону маҕаһыыннарынан сүүрдэҕинэ булбат булан туйун. Ол иһин биһиэхэ кэллэҕинэ, в принципе, простой изделиены булуон сөп. Уонна хас биирдии изделиеҕа индивидуально гравировка туруоран сөп. Нам улууһугар Бөтүҥнэр Ийэ дойду көмүскэлигэр диэн кинигэни сүрэхтээтилэр. Үйэлээх өйдөбүнньүккэ 76 сэрии кыттыылааҕын 104 тыыл ветеранын, 32 сэрии кэмин оҕолорун ахтыылара түмүлүннэ. Ону тэҥэ кинигэҕэ сэдэх хаартыскалар, архыып докумуоннара киирдилэр. Кинигэ сүрэхтэниитигэр Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх кавалера сэрии толоонугар асчытынан сылдьыбыт Рейстахха илии баттаабыт биир дойдулаахтара Мария Слепцова туһунан литературно-музыкальнай дьүһүйүүнү Таллан Бүрэ аатынан орто оскуола коллектива көрдөрдө. Холоро билигин баҕар эдэр ыччат хороҕор өйдөөбөтө буолуо. Аҕа дойду сэриитин холобура сүрүн суолтатын биһиэхэ немецтэр фашист нацистар генеральный план ОС диэн оҥорбуттара. Ол курдук бу былаан быһыытынан Советский Союз норуоттарын биир да киһи хаалбат курдук гына барытын имирэһиэхтээхтэр этэ. Онон бу биһиэхэ олох иһин сэрии буолар этэ. Биһиэхэ кыайар биитэр өлөр эрэ диэн быыбар баар этэ. Саха тылыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тотальнай диктант тэрийэҕэ төрүт тыл уонна сурук-бичик күнүн декадатынан тыл уонна норуоттар культураларын института саха тылыгар республика таһымнаах диктант уонна үрдүк үөрэх иһинэн эбээннии, эбэҥкилии, дьүкээгирдии тылынан суруйтарыа. Пресс-служба иһитиннэрбитинэн диктаны уус-уран литератураттан быһа тардыахтара, ханнык айымньы буолара күнүгэр биллиэ. Онтон диктаны быһа эфиринэн саха көрдөрөр иһиннэрэ компания көрдөрүө, Кыттар дьон ахсаана хааччахтаах, онтон устудьуоннар пандемиянан сибээстээн Google Диск нөҥүө суруйтарыахтара. Быйыл Алексей Иванов күндэ төрөөбүтэ 125 сыла, ол да иһин сунтаардар кини аатын үлэтин үйэтитэр туһуттан төрөөбүт тыл күнүн уратытык бэлиэтииллэр. Тэрээһин чэрчитинэн эр хоһуута төрөөбүт тыл хоһоонун уруйдаатылар. Бырайыак ааптарынан коллега Мария Кобельянова буолар. Төрөөбүт төрүт тылбыт саха тыла. Саха тылын сүмэһинин сүтэрбэт туһугар Сунтаар улууһа арааһы тобулар. Быйылгы сахабыт тылын күннэрэ күндэҕэ ананар. Төрөөбүт тыл, күндэ саха тылыгар хоһуйбут хомуһуннаах хоһооно саха тылын кэрэтин, күүстээҕин, дириҥ суолталааҕын арыйар улуу айымньы. Бу хоһоону өссө эр дьон турукка киирэн аахтахтарына истибит эрэ долгуйар уонна киэн туттар. Төрөөбүт төрүт тыл, сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи Ол да иһин суруйааччы 125 сылыгар улууспут араас эйгэтигэр үлэлиир, үөрэнэр 105 эр дьонун түмэн, төрөөбүт тыл хоһоонунан доргуччу ааҕан тыл күнүн уруйдаатыбыт. Төрөөбүт тыл диэн хоһоону саха киһитэ барыта билиэхтээх. Саха киһитэ бу хоһоону ис санаатыттан этэрин курдук биһиги акция ыыта сылдьабыт. Тылбытын сүтэрбэт туһуттан кэскил ыччаты кытта үлэ ирдэнэр. Сунтаар уһуйааннара оҕону кыратыттан сахалыы тылга, тыыҥҥа иитэр туһуттан төрүт эйгэни олохтууллар. Олус үчүгэй эйгэни тэринэммит биһиги улахан сорукпутун хитистибит. Манна оҕолор кэллэхтэринэ олуһун диэн туспа тыыннанан, ураты көрүүлэнэн, сүрэхтэригэр быардарыгар илдьэ сылдьалларын манна көрдөрөллөр. Билигин хас биирдии уһуйааҥҥа оскуолаҕа төрөөбүт тыл күннэрэ тэриллэллэр. Биһи устар бөлөхпүт уһуйаан улахан бөлөҕүн тыл күнүгэр ыһыахха диэн тиэмэннэн дьарык буола турарыгар түбэстибит. Алгысчыт уоту алгыыттан хаҕалыыр диэнтэн онтон оһуокайдаан бараннар бу буоллаҕына аҕыс бухатыыр уолаттарбыт күөн көрсө сылдьаллар күрэхтээх сылдьаллар. Саха тыла саха саргыта. Мин саха тылбын таптыыбын. Мин төрүт тылбын ытыктыыбын. Кырачааннар аныгы дьалхааннаах олоххо төрүт тылларын эрэ сүтэрбэтиннэр. Ол онно төрөппүттэр улахан болҕомтобутун ууруохха. Оҕону кытта хахалыы кэпсэтиэххэ. Мария Кавлян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар. Бу чааска сонуммут итинник көрсөхө диэри. Нэдиэлэ түмүктэрин түмэр күнтэн күн биэрии бу нэдиэлэҕэ таһаарытыгар. Бүтүн дойду үрдүнэн тохсунньуттан итирик туруктаах дьону медицинскэй вытрезвителлэргэ хаайар буолуохтара. Общественнай миэстэҕэ арыгы испит дьону хоннорууга кимнээх үлэлэһиэхтэрэй? Итирик туруктаах эти өйөөн, убаан, көрөн-истэн, аны сокуон ыйарынан туохха массыыналаах патрульга туттараллар. Сукка иһигэр арыгыны иһэн тутуллубуттарга хонук иһин төлөбүрдээх буолуо дуо? Павел Никифоров бэлэмнээбит тустаах репортаһыттан билсиэхпит. Бу уонна да атын материаллары биһиги репортердарбыт суббота күн биир аҥаар уонна киһаҕа саҥар чааска сиһилии ырытан кэпсиэхпит.